No se pulga ahora este. No niin, konkkeen tulee väga palju uusist ja ei saanud sellepärast, et vähemalt 10 meetrit, mis täistavad kriipsusiksin, jah. Pojanud see kriipsu võlla sai mingit 30 meetrit. Ei saanud, ei, võlla sai Maron ja Lauri tulevad nüüd. Ja juba on paigas ja juba saavad minna, sest nad vaatavad siit Ma olen alla! Sama! See piirakul on hea meel, et see, et ta võtti selle kinnise kiiri, sest eelnud on see tagakurvis, nagu tuli kõigi taha, et ta ära. Aga ma tulen inimestele meelke ära muretse. See ongi minu töö siin, et ma tuletegi meelke. 45 ja 83 peale. Maron ja Lauri! Lauril vaja siin kinni saada meetrit. Siia maani veel seda ei ole, aga nüüd on see võimalus sinu ka. Auramiks. Lauri, Maron, Lauri.
Kui sa tahad, sa võid lahkuda. Ära järgmine kord, ära jurra kaasiga, hoia järgmine seal. Kui läks hoog maha selle jurra, mis see on 12. Ja siis 11. Esimene on 11. Läheb Sirvet! Ja tuleb aeg! Välispurja! Maximum meetrid või aeg. Hea krossime, no pressure on go!